gagayem, kikagapsat, tapnente manin, itultuloy, dati programa ni Apo Diyos, biyag ken Kristo, ayaten nga gagayem, kikagapsat. Awisik manin, ti panakipasityo, tapno iti maminsan manin nga gundaway, kagapsat ko, ket intay, daydayawen ni Apo Diyos, babaen iti dati nga programa, biyag ken Kristo. Awising arot ti panakipasityo, dagijay nga silulukat, dagiti Facebook da, kan YouTube da kakabsat, kablawang kayo tinimbag nga bigatyo amin, na dagiti taga Canada, naimbag Arabiyo, ken kastamat, dagiti taga Amerika, Guam, ipanguluan ni Engineer Marquez. Dagiti taga Switzerland, ipanguluan ni Sister Glory Agrisola ken Brother Pipito Agrisola. Naimbag nga Rabiyo dita kakabsat, kastamat dagiti taga Australia ipanguluan ni Alan, Russia ipanguluan ni Florence Bangtuan, EJ Canada ipanguluan ni Ono, ayaten mi nga baro. Ken kastamat kakabsat, diti Pilipinas, Cavite City, kakabsat, ipungalwa ni Jane Andrade. Sapay ko mga kakabsat, tadi kay mamuuma, nga magipaspaset, iti dati nga programa ni Apo Diyos. Talain tayo, dagiti nga gundaway, itata, tadapay gundaway tayo kakabsat. Gapot na pa-check, nga dumteng ti Chimpo, nga wanton, ti kastoy nga gundaway. Kas gagangay kakabsat, sakbay nga ituloy tayo, hindi pa ikantayan, dahito'y timsong tayo, biyag ken Kristo, babaan ti panangkanta, dagiti women's ministry tayo, iti San Pedro Church Amaraw. Diyos nga daw sa nilangit, manakabalin amin kinmakinkukwa kada kami. Ay ito nga rok na may panagyaman, tinted mo pa nga manan nga biyag mi, nga dimteng itang agsapa. Tapno ito'y kami nga nagtipon-tipon dito nga lugar, pangipanayag ka rin sa saum. Kinapuri pa rin iti kantami, iti amin ka rin iti sayat nga tingag. Si kangalo ti makiada, kada kami, tapno sakbay, aramatan na kami, dalo sa mga mga kukurangan mi. Tapno maikari kami pagtimplan ti Espiritu Santo. Tapno nagit aramidin mi, kitagbalin na kadi makay, ayun pagkadayawan tinagan mo. Binusunan mo iti, manggan mi nga sasao, adipan mo, umaaramat sa pagkadita. Sikat, agturaykin ko, no, digiti kadi agapukin ka, dito sa uwan na, saan nga tipukot na. Hasta kami mataglingan, ikan na kami,
iti panakaawat, siri bagapukin ka. Nagiti amin si ayat, nga umawat ka rito na sasaw. Mabindisyonan kami kumaamin. Tapno na ito, maaramat mi, iti panagbiag mi abang agurukuray kin ka. Tapno na ito, intun umay ka, mabalin na kami ito ang kablawan, ti adipon nga mapagtalkan. Kukwam ti pagarian. Nagiti apo ti dawatin mi, tinakan niya po Jesus. Amen. Amen. Agyaman tayo ti napintas nga panakay kanta ti timsong tayo. Iti dayto nga programa ni Apo Dios biag ken Kristo kagabsat. Ken kaya't kumampa ti mangted ti kablaaw. Kakabsat tayo ti Kandon, Ros Balingatan, Janet Bar Ricawa, kan Mart Cyrus Balingatan, Margaret Grace, Aisel Adaya Sikanan, ken Jima Trodillo, ken Ruan Ragudo. Dagiti kakabsat, ken kastamet ni Melody Ragudo, Diana Ragudo ayaten nga kakabsat. Dagitoy ti listener tayo ditoy Kandon, Pastor Balbin. Ket ayaten nga gagayem ki kakabsat. Kas aramidin tayo nga sakbay nga intay manggagan ti adal nga iso nga ipaay ti kabsat tayo. Iso ni Elder Olivas magagagtay pa ti kanta nga gapo iji Canada. Iso ni Iba Dalog kagabsat. Iso ti mangited ti kanta akas special song tayo iti daytoy nga agsapa. Kung kilala mo si Kristo. O Jesus ko, sikalan, tinaglaman, mangipatpatan, tuy kororwa, siya simoy ko, gawan, dua-dua, aging katman, pagtengak gloria. O Jesus ko, tulungan na, magipagkagna, kanayon ken ko. Tulungan na, tanagagsuta, aging katlangin, magagloria.
you, Eva. Ading ko ti panakipasit mo iti dito nga programa ni Apo Diyos. Ni Eva ket kadwami iti Canada kakabsat. Ti familiada ket kumakantada amin ni Mrs. Dalog ni Nanang iti lidlida. 86 nan sa no ano nagkamali. No makapuot ti parbang. Agkagkanta. So nga dagijay nga nataengan kasla ni Mrs. Dumugman. So nga mindayiti ko ay paubing direk na ti tao. No bumakit kan ket awan lang nga pulos met ti panakibiyang mon. Iti uray kantalaeng wenno agdayeng deng awani kakabsat. So nga ni iba ket maysa kadagiti puli dagiti kumakanta kakabsat nga dada di Canada. Iso nga kagkadwami ijay kakabsat nga mangidada ulo iti panagsirbikin ni Apo Diyos ijay Ilocano Group Toronto kakabsat. Dajay met gitarista na iso dati ni Kwa Elder Edward Calixtro kakabsat. Dagitoy tinaingat nga kadwami nga nang buwangay ito Ilocano Church. Agbalin nga Ilocano Church. First time in history nagkaroon tayo kakabsat iti Ilocano Church iti North America. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat. Entay nga roden mangagaan ti sermon ngayadal kada tayo ibingay kada tayo ti speaker tayo ti dayto nga agsapa Elder Olivas. Isot ang kalam ket dinto sumina nilaing Jesus when may maysa tinatalkit Sa imbag nga pagkamanga bigak tayo, gagayin ken kakabsat. agtalgit Langro na dito unod ti studio. Agyaman ak pastor. Iti gundaway. Ken pribilehyo nga agsawak iti daytoy nga agsapa kakabsat. isot ang kalam ket dinto sumina Kablawak bet dagiti unay listeners tayo kadagiti na duma-duma nga luglugar. Tatino man iti ayanda nga diso mangisa iti naimbag nga bigat, agtalgit naimbag nga aldaw, agtalgit naimbag nga malem ken kastamot, isot naimbag nga krabiyo. Iti pakadanunan daytoy nga when may maysa programa Biyag ken Kristo. tinatalkit pagkamanga Yadalan tayo tatta kakabsat, ti Paulo na, iso daytoy, ti tao masapol na ti may salakan. Anya iti panakaisalakan kakabsat. Anya iti panakaisalakan, iso ti panakaon ti tao kadagiti pagdaksan iti basol. Manipod iti basol metlaeng ken iti agnanayon apatay kakabsat. Kasano? Kasano? Babaeng ti panangikaro ni Kristo. Panakaisalakan iti napaypayso akasapulan iti tunggal puso gaputa. Isuda amin nagbasol da ket anya nagkurang da iti dayag niya po Diyos. Igo ni Jeroma 3:23. Adda dagiti sumagmamano kakabsat nga salsaludsod ditoy. Kastoy iti umuna nga saludsod. Asino ti makabalinan tayo
nga may salakan. Pagarian nga inggit Asino kakabsat ti pakabalinan tayo ang may salakan? Una na dito'y aramid, Roma, 10, aging gana ti 12, kastoy ti kunana. Amwen nyo da kay amin, ken dagiti amin nga umili, iti Israel. Ngay tinaga ni Yesu Kristo at taga Nazaret. Isu ngay lansayo iti krus. Ket pinagungar ti Diyos kadagiti natay. Ket ami, ket awan, iti sabali apakay salakanan. Uray siya sino. Tawan ti sabali anagan, iti babaen ti langit, anay ted kadagiti tao. Ang pakabalinan tayo ang may salakan. Kakabsat. pagarian nga inggit Anya pa iti kunana kakabsat. Dito yung Matthew 1, 21, Diyos mi kunana dito'y aganak to ti maysa a lalaki ket panaganam to ti Jesus. Tayso isalakan nan to ti ili na kadagiti basbasol na kakabsat. Anyang amin, tipudno akasasaad iti tao kakabsat. Anya kadi tipudno akasasaad ti tao. ani Heso Ada dagiti ay tumanin sumagmamano kakabsat. Uno pat tiin nga kari ibagak dito ti kasasaad ti tao. Ito'y salmo kakabsat, awan dua-dua iti 51, kunana, Amo angan ngani iti ko. umay man Adto'y kunana, anayanakak iti nadakes, arabi iti tibasol na ipasngay, impasngay na nina. Dahito iti kuna ni umay Ari David. Ti tao kakabsat ket naiyanak ang nagbasol. umayen Iti may kadwa nga kasasaad iti tao kakabsat kunana diti peso, lasinan ani Heso kasto iti kunana kakabsat. umay tumanin 4:18. inyo Idinto nga nakudripan ti panpanunot da. Anayadayuda tadinchimpo iti biyag iti Dios. Gapo iti kinakuneng ngadda kadakwada. Amay poon ti itatangken ti puso da. umay mani Nasipngitan unay iti pannakaawat na kakabsat. Iti may katlo nga kasasaad iti tao kakabsat. tanyot na to Isu da ito'y umayin Jeremias 17:9 napunpunno ti puso na iti kinadakes. Iti may kalima nga kasasaad iti tao kakabsat. Sigun iti Efeso agungar sa ten 2:1 natay iti na espiritual. kita tayo si Biblia Mabaling nga ta ti tao nga mabali nga balbaliwan na iti kinamanagbasol na kakabsat. Iti Jeremias 13:23 kunana mabalin aya at itaga Ethiopia sukatan na ti kudil na. Wenno ti pardo dagiti labang na kasta mabalin yumet kuma iti garami iti nembag. Kakayo anay ruam nga garami iti kinadakes. Amo angan ngani umayin Kagayen ken kakabsat. Adda dagiti nasken unay nga ijaelo panangsapol ti tao iti pannakaisalakan na kakabsat. nga awan to dili Adda iti upat ito'y nga request nga nasken unay nga kasapulan ti tao ti pannakaisalakan.
Iti 2 Timoteo 3:15 kunana masapul na kinasantuan surat. Well, kasuratan. Iti may kadwa, Isaias 42:22, 45:22 kakabsat. Kunana masapul na met iti kumita kini Apo Diyos. Kasano iti kikita tayo kini Apo Diyos kakabsat? Sapulin tayo dahil pagayatan na. Tungpalin tayo dahil pagayatan na. Iba'y katlo kunana iti Roma 1:16 kunana masapul na timamati iti Banghelyo. Sadyay siyudad na pabaro, lugar naragsa. Kahit ko manabasahin kakabsat, ito kunanya Apostol Pablo, tadyak ibain iti Banghelyo. Kaiso ti panakabalin iti Diyos amay paay, iti panakaisalakan, itunggal maysa amamati. Dayjay Ebanghelyo ni Apo Diyos kasapulan tayo met kakabsat. Iti maudi, nakasapulan iti tao kakabsat, iti Hebreo 9:28, kunana, Kasto iti kunana kakabsat. Kastamit ni Kristo idinto nga naidaton iti naminsan. Tapno awaten na dagiti basbasol. Awitin na dagiti basbasol. Dagiti ado. Imay kadwa agparanto asaan agaputi basol. No diket may paay iti pannakay salakan kadagiti agur-uray kenkuana. Masapul na nga urayen dahil may kadwa nga panagsubli nga. Ikinapudno na kakabsat. Kada tayo mamati kini Apo Diyos. Nusan tayo apatyin dahil may kadwa nga yain ni Apo Diyos awanti kaisbiskan na iti panagpamati tayo. Iso nga masapul nga urayen tayo kakabsat dahil may kadwa. Kay sudayjay iti pananghalan na kada tayo. May pan na tayo dahil sagsagana na ngagpaay. Kadagiti agtunog kenkuan. Di pa nagbiya. Isaludsud kakabsat, asino dagiti pudno ngay salakan ni Yesu Kristo. Iti Hebreo 5:9 kunana titi dinto nga naramid nga awan pagkurangan na. Nagbalin nga iso iti nakinaramid tiag nanayon apan nakaisalakan dagiti agur-uray. Dagiti iso amin nga agtulnog ken kuana. Tumangat ka. Anyang nga naging pag ni Apo Diyos kakabsat. Tengkin ka. Tumangat ka. Inikan na tayo. Sipnget tibiyag mo Iti Biblia kakabsat iti suday toy iti masasaw nga dayjay anya dayjay jeep nga wenno dayjay sasakyan mo ket adda iti kuana dayjay paganurutan brother Pastor Balvin manual. Ya po Diyos, ket inikan na tayo kakabsat iti manual. Nga iso daytoy napatid nga sasauna. Tapno iti kasta kakabsat saan tayo nga mayaw-awan. Una ni Pastor kakabsat, di Biblia ket saan tayo nga amo iti kaya't nga asawin, mabalin nga turong tayo di jay pakadadailan. Nung namu tayo, dagiti napudno, iti turong na tayo hilangin. Kastamot kakabsat iti lugan.
kakabsat. Mamuta yung i-drive, siguro kini pastor. Gagayem ken kakabsat. May salakan tayo manipod iti basol. Babaen ti panamati ken ni Kristo. Gapuna, mabalinamet nga salakan naging gay iti awan pagkurangan na dagiti masdeg iti Dios. Gapukin kwa na, taiso agbyag ngagnanayon, tapno ibabait na ika. Kakabsat, masalwadan tayo, dagiti pakaitibkulan tayo, ket may datag tayo, ngawan, pakapilawan tayo, iti sangwanan, unod tayag. Niya po. Si waya-waya kakabsat, awan baybayad na iti panakaisalakan. Isut bendisyon iti Diyos kada tayo at tao na. Wen, ayayaten agagayim ken kakabsat. Kinamanagtulnog, ikinidaw na, kiniadan, kini Eva, iti kababalin tayo, anak tidda, namang salsalimit-mit kadag iti bilbiling iti Diyos. Ken iti daygay, pamati ni Jesus. Ulitit kakabsat, tinasken, unay, nga masapul ti tao, ti panakaisalakan na, masapul na tinasantuan na surat, masapul na ti kumita ken ni Apo Diyos, masapul na ti mamati iti Ebanghelyo ni Kristo, ken masapul na nga urayin dahil may kadwa nga panagparang ni Apo Diyos. Sapay ko makakabsat. Kaya ti daytoy bastit nga adal tayo. Katagbalin ko namang patibker kadagiti pamati tayo. Takbin tunumay ni Apo Diyos ti may kadwa. Datayon tuaming. Tunumay ni Apo Jesus. Dakayukin siya. Yawid na tayo ijay. Isagsagana na. Nagpay tunggal na ito. Ni Apo Diyos. Timang bendisyon kada tayo. God. Ibibira. Agkararag tayo kakabsat. Anyang nga nagimbag ka, mami nga nailangitan. Tinarabay na kami. Insalakan na kami Apo kadagitan yaman nga pagtaksan mi. Kat nabalinan mi Apo nga inday dayaw. Kadagiti na patig nga sasom. Ikapabayan itinagan mo Apo. Agyaman kami iti panakamumi nga da kami ket managbasol kami. Nga magyaman kami Apo tadda ka at Diyos. Nga mangipakita Apo iti kinapudno nga sikalar itin kami pagserbyan. Aroda po, bindisyonan na kami, iti dahi tingal daw, dagiti kakabsat mi nga women's ministry, nga nagipartisipar, iti dahi to'y nga trabaho. Ikama po ti adadupay, nga talon adda, tapno dagiti mapasungad ngal daw. Katagmay-may sa kaming tumanin ako, nagserdi, patagiti padami nga tao, babaen, iti panangayaywan mo kada kami Apo. Aglipasan na po iti daytoy nga oras, iti daytoy nga programam Biag ken Kristo. At awisin mi ti Espiritu Santo nga makiadada kada kami. Katagiti pagawidan mi. Iti dalan na po, aywanan na kami, kadagitan yaman ang kita disgrasya, tapno iti kastawan iti lapo, iti panagserbi ni kenta. Makawanong marudan na po iti yaman na pagkukurangan ni kenta, yaman nga muli iti basol, tapno iti kastapo na ikari kami kadagiti na buslon na pemendisyon mo.
Agyaman kami Apo. Itinabuslo na pamindisyon mo, ken iti ayat mo, adi matukod Apo. Kaputan na Apo mi nga Yesu Kristo na ibartay kay krus, ket mabalinan mi Apo tagbiag, ana santuan ken ka, ibigay ni maltaw. Tinagan ni Kristo sa Apo mi, nagibigay daw dawat mi. Agyaman tayo, ayaten nga gagayem kigabsat, di pa nakailipas, dati programa ni Apo Diyos, kada tayo ti dati agsama biyak ken Kristo. Kaya tawisik tumanen, titumunggalmay sa kada kayo inton Friday. Tayo tuloy tayo, dati nga programa ni Apo Diyos, kahit sapay ko ba, tagbalin nga bendisyon kada tayo amin, dahitoy nga programa ni Apo Diyos, iti dati nga agsapa, biyak ken Kristo. Dito yan kakabsat nga nagpatingga, dahil nga programa ni Apo Diyos. Bye-bye.